Baengh orn nyei njiec aanx oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv zuqc sorry oc, mv zuqc tov zuiz lorqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, se mbuo ceng Tin-Hungh. Janx waac heuc special praise oc, lengc jeiv nyei ceng. Naaiv mbuo nyei lengc jeiv nzung gorngv benx ceng nyei waac. Mbuo maaih i nyungc qiex ceng, maaih ei nyei qiex ceng, maaih wuov daanh baah zorpc jienv nyei qiex ceng. Mbuo lengc jeiv nyei ceng Tin-Hungh oc, naaiv se lengc jeiv waac tengx duqv mbuo, benx mbuo zoux zorng-zengx, tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx, gorngv zorng-zengx waac, Tin-Hungh tengx liuz mbuo wuov. Naaiv zanc youz nyei nzung, diuh nzung doqc, diuh nzung baaux, laengz zingh Tin-Hungh oc. Gauh nyei oc, gorngv Việt Nam nzung naaic, laaic duqv meih baaux Việt Nam Janx nyei nzung. Gorngv Việt Nam mienh, gorngv Việt Nam nzung, naaic laaic duqv Việt Nam Janx nyei nzung naaic mv hiuv, mv baac haiz baaux mienh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo nduov zorqv ziangh hoc. Dieh norm leiz-baaix mbuo maaih baaux nyei fai oc, mbuo jiex dauh oc, tov baaux oc, lengc jeiv nzung fai zengh genx fai naaiv tengx duqv mbuo camv. Mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc naaiv oc, mv zeiz gorngv kungx nduov wuov baaux dorh leiz-baaix nzung hnangv fai dorh Ging-Sou hnangv fai oc, zunh doz hnangv fai, mv baac mbuo diuh nyungc mbuo zoux duqv nyei, liuz bun ziangh hoc mbuo oc. Naaiv se tengx mbuo ziangh hoc longx haic nyei, lengc jeiv nyei ceng, wuov nyungc ceng. Naaiv jiex daaih mbuo nyei wuov Ging-Sou nyei waac ih hnoi, dongh mbuo souv jiez sin fai, mbuo zueiz gau lauh oc. Stand up and stretch yourself a little bit oc. Souv jiez sin daaih mbuo corng dangh mbuo nyei jaaiv gaax fai oc, liuz mbuo zueiz lauh, mbuo kuotv jorm nor, mbuo zueiz lauh aengx nduov. Dangh yie longc dien ziangh hoc camv deix nyei nor, mbuo nduov zuov lauh deix nyei. Benx nyungc oc, mbuo nduov, yie hnamv jienv ih hnoi yie longc ziangh hoc gauh zoqc deix. Nor mbuo seix mangc gaax oc. Nzengc-nzengc mv haih longc, longc ziangh hoc nduov mv haih zoqc, nzengc longc camv nyei. Nduov mbuo nduov muangx, hoic mbuo muangx, maaih deix gorngv hoic, deix gorngv nduov se mv zeiz hoic mbuo muangx. Hoic mbuo muangx, oix zuqc za'gengh nduov longc baeng normh muangx wuov nyungc wuov oc. Mv norm ziangh hoc se benx longc jienv nyei qangx. Liuz hnangv norm ziangh hoc longc jienv nyei lorqc, mv baac mbuo Ging-Sou zunh doz nyei ziangh hoc, yungz lingh wuonh nyei waac se bun mbuo aengx gauh oix zuqc aengx longc jienv. Naaiv mbuo nyei wuov, mbuo nyei phone oc, mbuo bungx ndanc hnangv, mbui, mv mbui, mv maaih lingh mbui norm ndanc hnangv oc. Liuz mbuo yaac mv duqv gaengh gorngv waac, mbuo souv jiez sin liuz zueiz njiec duqv liuz mbuo muangx dangh mbuo nduov zunh doz nyei waac. Ih hnoi zunh doz waac gorngv taux mbuo nyei daauh norm wedding naaiv se jiu-baang, se leiz-baaix hnoi, 6 hlaax 25 norm hnoi aqv, benx 6 hlaax, nqa'haav laaix norm hnoi, wuov norm leiz-baaix aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh yietc hnyangx, naaiv norm hnyangx duqv ndaamv-hnyangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh zeix ziangx hnoi, zeix ziangx hnyangx, zeix ziangx hlaax. Liuz zunh doz nyei hoc dauh gorngv taux faix fim seix hnyouv nyei sic, faix fim seix hnyouv sic, beware of temptations. Se nduov seix hnyouv sic fai mbungh longx nyei sic, mienh nduov mbuo nyei sic, naaiv benx duqv camv joux waac, benx duqv camv nyungc eix leiz. Mv baac mbuo longc mingh oix zuqc longc mingh wuov faix fim wuov joux waac, faix fim seix hnyouv nyei sic. Mbuo mouz dauh mienh mbuo buangh nyei sic se mbuo oix zuqc, maaih deix mbuo ziangh hoc mbuo mv faix fim, mbuo mv maaih faix fim nyei ziangh hoc, mbuo mv zorqv daaih faix fim nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei nqorngv-famv mbuo hnamv wuov. Liuz mbuo bungx hnyouv, ba'laqc bungx hnyouv haic. Liuz za'naaic dieh nyungc daaih baeng mbuo, zorqv mbuo, dieh nyungc daaih caangv mbuo nyei ziangh hoc, hnangv baamh gen caangv mbuo ziangh hoc, Saadaan caangv mbuo ziangh hoc, Saadaan oix bieqc nzemx mbuo maiv mbungh, liuz mv faix fim, mv maaih faix fim wuov norm fim oc, liuz mv mbungh jienv, liuz Saadaan caangv mbuo ziangh hoc, caangv mbuo ziangh hoc naaic mbuo nor zoux, caangv mbuo ziangh hoc mbuo kungx mingh baamh gen hnangv, mv nzunc hnoi mv lorz Tin-Hungh oc. Hnangv naaic se mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo zuqc faix fim. Faix fim nyei sic, faix fim se hnyouv nyei sic. Liuz doqc Ging-Sou yiem naaiv zaang caux yiemc nor, yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to, Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 11 taux 14 yiemc. Scripture reading, verse reading, 1 Corinthians 10:11 to 14. Mv ndaauv Ging-Sou mbuo doqc, doqc liuz mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo corng Ging-Sou nyei waac faix hnyouv, faix fim oc. 11 yiemc gorngv, naaiv deix sic yietc zungv cuotv daaih zoux nyungc zeiv yaac fiev jienv weic donv mbuo, weic zuqc mbuo yiem naaiv seix, yiem naaiv, yiem nyei seix, yiem nyei se gitv-gitv lungh ndiev setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. 12, haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv, wuov dauh oix zuqc faix fim, nziex haih ndorqc. 13, meih mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic se baamh mienh oix loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei, ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. 14, yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc simv nqoi, maiv dungx baaix miuc-fangx. Jaa jienv maiv dungx baaix miuc-fangx. Faix fim, faix fim mbuo aengx maaih, maiv dungx baaix miuc-fangx. Faix fim mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Mbuo maaih faix fim nor mbuo mbungh jienv, mbuo maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh. Mbuo faix fim, faix fim nziex jaav nyei jauv haih daaih nduov zuqc mbuo wuov nyungc wuov. Faix fim mbuo oix zuqc niouv longx, niouv cie zuqc niouv longx oc. Mbuo koi cie ziangh hoc mbuo zuqc niouv, koi longx, niouv longx cuotv jauv ziangh hoc faix fim. Faix fim sienx Yesu mienh, mv dungx bun Saadaan maaih qangx bieqc mbuo, hoic zuqc mbuo, nduov zuqc mbuo. Faix fim Yesu mienh mv dungx bun baamh gen baeng mbuo. Baamh gen naaic haaix nyungc? Baamh gen naaic, mbuo maaih casino nitv mbuo fatv, mbuo maaih zoux daanh baah cangx heix nauc nyitc yiem mbuo fatv, nitv mbuo fatv. Mbuo maaih, se maaih mbuo nyei mienh muoz maiv gaengh sienx nyei camv haic, ninh mbuo zoux nyei ziex nyungc, mbuo yaac mingh zorpc jienv yiem wuov. Faix fim, faix fim baamh gen nyei sic yuoqc mbuo mingh zoux, mbuo mingh yangh dorngc jauv, yangh dorngc jauv bieqc hnyouv fai yangh dorngc jauv, caaiv dorngc zaux-mbiec, caaiv dorngc zaux-mbiec bieqc hnyouv fai, mbuo benx mingh dorngc jauv se hienx nyei jauv, nziaauc nyei jauv, mingh caaiv dorngc, mingh dorngc, yangh dorngc zaux-mbiec se hnangv nor. Hnangv naaic mbuo faix fim mv deix ziex nyungc mv dungx bun buoqv mbuo Yesu mienh. Mbuo faix fim oix zuqc naaiv deix sic cuotv liuz oc, mbuo yiem naaiv gitv lungh ndiev naaic se orqv haic nyei wuov gitv lungh ndiev, wuov norm hnoi-nyieqc taux aqv. Ih zanc mbuo yiem norm baamh gen, wuov nduov maaih camv nyungc cuotv daaih oix nduov mbuo, oix yuoqc mbuo zoux, oix heuc mbuo caux jienv zoux, oix heuc mbuo caux jienv sienx, oix nduov mbuo cuotv, mv duqv sienx Yesu, sienx jiem-yiem, sienx Catholic, sienx Yehowa. Naaiv deix ziex nyungc baamh gen nyei. Sienx nyei jauv maiv doix, maiv dungx mingh sienx, maiv dungx zoux, maiv dungx mingh nduov zuqc, duqv bun nduov zuqc mbuo. Sienx nyei jauv maaih deix sienx gorngv ninh mbuo, Janx-Nqorngv-Beu, mbuo heuc Janx-Nqorngv-Beu wuov oc, ninh mbuo oix zuqc daix mienh camv liuz ninh duqv njien-youh, ninh duqv mingh tin-dorngh nor ninh duqv buangh Tin-Hungh. Mv daix mienh nor, ninh naaiv baamh gen ninh mv daix mienh nor, ninh taux ninh mingh tin-dorngh ziangh hoc ninh mv duqv njien-youh. Ninh mbuo sienx hnangv nor. Ninh mbuo sienx maaih biaa dauh ziouv oc. Maaih biaa dauh ziouv ninh mbuo sienx. Liuz mbuo sienx maaih ziex dauh ziouv, mbuo sienx maaih yietc dauh hnangv. Ninh mbuo sienx maaih biaa dauh ziouv gauh henv, heuc mbuo mingh caux jienv sienx. Mv dungx muangx ninh mbuo nduov zuqc, maaih camv nyungc oix zuqc faix fim. Mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev, naaiv gitv lungh ndiev, se nduov naaiv norm nyutc zeiv naaiv, se orqv haic nyei ziangh hoc. Haaix dauh hnamv mbuo ganh haih souv duqv wuonv, ziouc nyei yiem oc. M'nziex mbuo haih ndorpc. Mienh muoz, mbuo haih ndorpc beiv taux haaix nyungc? Ih hnoi yie mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei, souv wuonv nyei mv baac yie mbuo mv hiuv njang hnoi nyei sic. Yie mbuo haih ndorpc se eix leiz yie mbuo maaih baamh gen nyei nduov yie mbuo, nduov yie zoux, yie haih ndorpc. Baamh gen nyei sic nduov yie sienx, nduov yie mv sienx Tin-Hungh, nduov yie cuotv Tin-Hungh, nduov yie ndorpc. Naaiv ndorpc mbuo ndorpc, Tin-Hungh maiv sienx. Mbuo ndorpc maiv zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo ndorpc maiv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. Mbuo ndorpc baamh gen baeng mbuo gauh camv wuov nyungc wuov, mbuo ndorpc, mbuo zoux. Mbuo ndorpc mbuo yangh dorngc jauv oc, mbuo mingh maaih hienx nyei jauv gauh camv, mbuo ndorpc. Mbuo ndorpc mingh ziex nyungc, ziex nyungc jauv. Hienx nyei jauv, m'jangc m'sieqv oc, Tin-Hungh zeix daaih m'jangc maaih m'jangc m'sieqv. Liuz ninh zeix ziangx maaih cai-doix nyei, taux longc auv longc nqox ziouc maaih cai-doix nyei, longx nyei. Baulo gorngv haaix dauh maiv dorng jaa, feix duqv hnangv yie nor, mv maaih ceux lunc nyei jauv, mv maaih buang liouh nyei jauv. Mv baac mbuo haiz hnienx maiv duqv nor, mbuo haiz diev mv duqv nor, yiem mv duqv nor, gunv binc dorng jaa aqv. Baulo hnangv nor gorngv. Naaiv se mbuo ndorpc. Se gorngv mbuo diev duqv nyei oc, mbuo mv dorng jaa, mv dorng jaa zoux baamh, zoux Tin-Hungh nyei haengh douh gong gauh longx jiex mv dorng jaa mienh. Mbuo mangc taux mv dorng jaa mienh zoux haengh douh gong haaix dauh maaih dauh zoux dauh. Mingh taux mbuo Esie Deic-Bung oc, naaiv feix orn mbuo oc, feix orn mbuo maaih camv dauh nyei, naaiv mbuo m'sieqv dorn maiv dorng jaa. M'jangc dorn yaac maaih camv dauh yaac mv dorng jaa, mingh zoux haengh douh gong yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo Esie Deic-Bung oc. Ninh mbuo zungv zoux hnangv nor. Mv baac ninh mbuo weic zuqc mv dorng jaa se ninh mbuo oix sung nyei, oix ninh mbuo mingh taux haaix yaac duqv nyei. Liuz mv gaengh maaih fu'jueiv nyauv, mv gaengh maaih auv nyauv, mv gaengh maaih nqox nyauv, yie mbuo mingh dorng jaa, yie mbuo mingh lorz Tin-Hungh nyei haengh douh gong zoux. Yie mbuo hnangv nor. Naaiv deix zoux haengh douh gong mienh. Naaiv se nduov maaih ziex nyungc haih nduov mbuo oc. Naaiv se dongh mv deix jauv. Mbuo buangh zuqc, da'jiepc yiemc oc, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix, wuov seix hnyouv nyei sic. Naaiv yiemc Ging-Sou se yie nyei wuov, oix haic nyei wuov yiemc Ging-Sou. Mbuo buangh zuqc nyungc baav jauv oc, seix hnyouv nyei sic, mbuo maaih jauv cingx duqv cuotv weic zuqc maaih Tin-Hungh tengx mbuo, weic zuqc maaih Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei, maaih jauv cingx duqv cuotv. Mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic oc, hnangv hnoi hmuangx, wuov feix zoih oc, heuc daaih mbuox yie gorngv tengx daux gaux. Ninh gorngv, za'gengh maiv Tin-Hungh nor daic mi'aqv loh. Fuangx youz, yie maiv Tin-Hungh nor daic mi'aqv. Ninh zong, janx zong deix ninh gu'kuotv oc, ninh mbuo hnyouv cie, ninh mingh nzuonx, mingh nziaauc nzuonx fai mingh ndau nzuonx, yiem ndau maengx South Darwin oc, wuov South Bonneville wuov diuh jauv, freeway gu'nguaaic nor da'siqv wuov, zong dingh dingh jienv naaic janx zong gu'kuotv. Liuz ninh gu'kuotv naaic zungv forn nzengc mi'aqv, mv baac ninh niouv taux biauv daaih. Aeqv, janx nyei tong tong nzengc, liuz waaic nzengc mi'aqv. Mv baac ninh se mv zuqc mingh ngorc. Ninh gorngv, heuc tengx daux gaux, haiz gamh nziex ziangh muonz bueix mv njormh, heuc tengx daux gaux. Hnangv naaic qiex maaih jauv qiex duqv cuotv, mbuo nyei Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv diev duqv hingh. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo mouz dauh naaic fih hnangv nyei oc, maaih dauh mv buangh jiex seix hnyouv nyei sic. Mouz dauh buangh seix hnyouv nyei sic oc. Yie haiz wuonh jiem ninh gorngv taux niouv cie yiem ndau freeway, guinh zungv faaux, cuotv cuotv nzengc mi'aqv, faaux ndau kaux mi'aqv, mv baac cie aengx guinh da'nqaang daaih, mv baac ninh zungv, ninh mbuo zungv longx nyei, mv baac mv maaih haaix nyungc sic, mv zuqc guangc maengc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei oc. Yie nyei hnoi, hmz hlaax norm hlaax wuov oc, yie daaih zoux leiz-baaix naaiv, oc, daaih naaiv zoux gong yiem cuotv naaiv. Liuz jauv mbiaangc deix oc, yiem ndau North Market Street taux Lake Owa, four way wuov jauv nor da'siqv wuov. Yietv paac ninh da'siqv jiex naaiv maengx, juix deix dien ninh za'naaic guinh nyei, nyei truck naaic za'naaic guinh naaic, yie gorngv liuz mbuox mbuo, mv baac yie gorngv seix hnyouv sic se oix aengx gorngv nzunc. Hnangv nor, guinh i nzuonx nqa'haav zanc duqv mv maaih cie, laengz zingh Tin-Hungh. Wuov ndaangc yaac mv gaengh maaih cie, deix norm dorngx naaic njang nyei, liuz bun nyei tuangv za'naaic nor guinh daaih liuz aengx daaih nqaang daaih yiem mv jiex, daaih huin jienv jiex daaih sieqv bung, horpc zuqc yie daaih mv bung mv baac ninh guinh gau aengx daaih nqaang yiem jienv bung. Liuz yie daaih zaangv mingh พวงมาลัย oc, mv haih control aqv. Ninh guinh gau gu'kuotv mingh, norm la'ping mingh yietv guangc, guangc zuqc curve ninh sai dingh mingh. Hnangv nor, mv baac yie haiz longx nyei, yie haiz mbuo longx deix dien hnangv. Liuz mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, maaih qaqv diev duqv hingh. Mbuo nyei Tin-Hungh tengx mbuo, laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo mouz dauh buangh nyei naaic, mbuo mv zuqc kouv jiex ndaangc, maiv zuqc diev maiv hingh nyungc wuov, mbuo diev duqv hingh nyei. Hnangv jang meih baaux nzung gorngv nor, yaac gorngv mbuo maaih mueic liouc cuotv lorqc, Tin-Hungh tengx mbuo sortv. Ninh zoux mbuo nyei qaqv, ninh zoux mbuo ndaauh kaux dorngx, Tin-Hungh. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh wuonv haic tengx mbuo. Mbuo maiv haih ndorpc, mbuo seix hnyouv sic buangh zuqc yaac mbuo maiv zuqc jiex jaax. Hnangv naaic mbuo ih hnoi introduction, mbuo ih hnoi mbuo oix zuqc caux jienv daaih mangc taux 14 yiemc oc, huotv nqaang 14 yiemc yaac gorngv taux mbuo mv dungx baaix miuc-fangx nyei jauv se wuov zinh ndaangc oc, loz-hnoi Ko^lin^to jiu-baang ninh mbuo sienx Yesu mv baac ninh mbuo maiv sienx longx weic zuqc ninh mbuo sienx loz-hnoi maiv gaengh Yesu maiv gaengh daaih, ninh mbuo baaix zaangc nyei hieh zoih. Ninh mbuo maiv zeiz zaangc Yesu, zaangc Tin-Hungh maiv zeiz. Mv baac ninh mbuo sienx loz Ging-Sou ziangh hoc ninh mbuo corc se aengx zoux dieh nyungc daaih zaangc duqv nyei, longc buoz zoux daaih aengx zaangc jienv. Zoux hnangv benx yietc dauh ngongh daaih aengx zaangc yietc dauh ngongh wuov nyungc wuov, ninh mbuo zaangc koiv-ndoqv nyei ga'naaiv fai zorqv duqv nyei ga'naaiv fai, zaangc hnangv mbuo zaangc loz-hnoi mbuo zaangc buv fai oc. Mbuo duqv norm buv daaih mbuo gorngv, ov, buv yie nyei maengc loh, yie a'hneiv haic loh, zaangc jienv norm buv, siou longx nyei, uix norm buv longx nyei oc. Hnangv naaic, naaiv benx zaangc nyei jauv, se maiv dungx mingh zaangc, simv nqoi, wuov maiv dungx baaix miuc-fangx, baaix miuc-fangx nyei jauv. Baaix miuc-fangx, yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maiv maaih baaix nyei jauv. Mbuo mv mingh baaix haaix dauh, mbuo mv baaix, mv zuqc baaix mienv aqv, mbuo mv zuqc baaix mienh aqv. Mbuo simv nqoi aqv. Mienh zoux mienv nyei jauv nyei yinh mbuo simv nqoi, mienh simv mienv nyei dorngx mbuo simv nqoi. Meih oix mingh wuov, meih oix tengx, meih oix bun meih nyei njang hinc cuotv taux ninh mbuo nor, meih mingh tengx qaqv ninh mbuo, mingh mangc dangh ninh mbuo, ok nyei. Naaiv mbuo nyei njang, Tin-Hungh nyei njang bun mbuo hinc cuotv yiem naaiv. Liuz mbuo simv nqoi dongh wuov ninh mbuo baaix nyei miuc-fangx aqv. Bun nqoi, Ko^lin^to fienx ninh gorngv taux bun nqoi oc, mbuo sienx nyei caux mv sienx nyei mv haih juangc yiem, mv haih juangc nyanc, juangc zoux, juangc nyanc juangc hopv juangc zoux. Mbuo mv haih juangc zoux bun nqoi. Hnangv naaic, sienx Yesu mienh mv dungx mingh mangc sou aqv, mv dungx mingh daav sie aqv, mv zuqc mingh jouh cim aqv, mv zuqc mingh lorz mienh mangc maengc aqv. Sienx Yesu mienh zuqc simv nqoi, duqv baaix miuc-fangx. Miuc-fangx se yiem temple wuov, miuc-biauv wuov, miuc-fangx wuov, miuc-biauv wuov, miuc-mienv yiem wuov, janx-hungh siangx yiem wuov miuc-biauv, miuc-fangx. Loz-hnoi janx-hungh siangx ninh mbuo zaangc ninh mbuo yiem nyei dorngx se benx miuc-biauv, benx temple oc. Mbuo yiem naaiv norm se benx youc leiz-baaix dorngh oc, youc church, mv zeiz temple. Temple se zaangc miuc nyei mienh youc temple, youc miuc-biauv, zuqc miuc-mienv yiem wuov, zuqc biaux nqoi, mv dungx zaangc miuc-fangx. Ih hnoi yie mbuo sienx Yesu, yie mbuo zuqc sienx longx, gengh gaatv ndutv dueiv nzengc mingh. Mbuo cuotv ndutv limc nzengc mingh, Saadaan nyei limc mbuo mv dungx bun ndoh mbuo, gengh cuotv ndutv nzengc mingh, zoux duqv dangx jauv nyei wuov nyungc wuov, mbuo biaux duqv ndutv Saadaan. Mv baac meih maiv cuotv ndutv Saadaan nyei limc, m'nziex corc maaih deix ndoh jienv nyei fai? Maaih loc nduov meih mingh caux jienv sienx mienv nyei mienh yiem wuov yinh zong gu'nyuoz. Maaih deix corc mingh tengx ninh mbuo laeqc mienv nor haaix zoux, zuqv lui haaix zoux. Mv deix naaiv mienh muoz, mv simv nqoi, mv duqv zeiz, mv zeiz mbuo nyei jauv, mv zeiz mbuo nyei gong. Maaih deix corc mingh coiv ninh mbuo gaatv zeiv haaix, zuqc zeih maaz haaix, mborqv zeih maaz haaix, corc mingh tengx jienv ninh mbuo mangc. Mv zeiz naaiv, mv zeiz mbuo nyei gong aqv. Mbuo Yesu mienh, mbuo sienx Yesu, mbuo simv nqoi. Introduction, oix zuqc simv taux ndutv seix hnyouv fai nduov mienh baamz zuiz nyei sic, se oix zuqc laengz, oix zuqc borngz taux hingh. Naaiv nyungc sic yaac za'gengh waaic haic nyei sic, haih bun taux mbuo baamh mienh. Weic Aa^ndam caux Haawaa cuotv haaix nyungc sic? Hnangv haaix nor? Weic ninh mbuo oix zuqc zioux zoux cuotv zuiz daaih aqv. Weic ninh mbuo oix zuqc zioux zuqc cuotv zuiz daaih. Naaiv se benx da'yietv horngh nyungc zeiv bun taux mbuo zuotc. Aengx hnangv mbuo nor zoux jienv zuiz camv jienv mingh, linh jienv mingh taux doix-doic mienh, yaac bun taux mbuo maiv gunv m'jangc fai m'sieqv, oix dorh mbuo m'jangc fai m'sieqv, mbuo oix zuqc simv taux ndutv seix hnyouv nyei sic, simv taux ndutv seix hnyouv sic, simv taux ndutv miuc-fangx, miuc-biauv duqv mingh. Janx waac gorngv, yielding to temptation is a devastating. It is one of the worst things that can happen to the human race. What happened to Adam and Eve is a classic sample of all that can happen to all person when he or she yields to temptation. Mbuo mouz dauh mienh naaic hnangv nor haih buangh nyei. Liuz heuc mbuo oix zuqc simv. Gorngv mbuo mv simv nor, mbuo hiuv duqv Aa^ndam caux Haawaa mbuo zoux haaix nyungc. Weic ninh mbuo, Tin-Hungh zeix deix dauh doix mienh oc, yiem wuov E^nden Wingx zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex aqv. Zoux dorngc liuz nyanc liuz biouv ninh mbuo gamh nziex aqv. Nzunc naaiv Aa^ndam mbuo Haawaa mbuo mingh bingx aqv. Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo, Aa^ndam aac, meih yiem haaix? Oix yiem naaiv oc. Ziouv aac, yiem naaiv oc. Bingx mi'aqv. Hiuv duqv mi'aqv. Zoux waaic nyei jauv, nyaiv nyei jauv hiuv duqv mi'aqv, bingx Tin-Hungh. O, naaiv mbuo laengh gaengv yiem naaiv oc, mbuo zoux dorngc zuiz liuz mbuo hiuv duqv dorngc nyei fai zuqc nyei jauv hiuv mi'aqv, liuz mingh bingx Tin-Hungh. Nyaiv mbuo laengh gaengv yiem naaiv mingh bingx jienv Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc ninh mbuo lorz mv buatc. Hnangv naaic yiem Aa^ndam zoux nyei sic se benx wuov daauh horngh nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Aa^ndam zoux nyei zuiz, Haawaa zoux nyei zuiz. Aa^ndam se ninh nyei m'jangc dorn oc, Haawaa se ninh nyei m'sieqv dorn. Mv baac Haawaa longc Aa^ndam nyei la'saengx mbungv zeix cuotv daaih, benx yietc doix mienh, daauh doix mienh yiem naaiv lungh ndiev. Liuz zoux zuiz da'yietv nyungc nyungc zeiv longx haic bun mbuo zuotc. Naaiv zoux zuiz linh jienv daaih. Liuz ih zanc yie haih zoux zuiz, meih yaac haih zoux zuiz. Mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, mv gunv gorngv ndongc haaix longx mv baac ndongc haaix aengx maaih deix zuiz nyei, mv haih nzengc. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih nyei, zoux naaic maaih nyei lorqc. Hnangv ih hnoi mbuo doqc Ging-Sou gorngv waac naaic gaax, haaix dauh duqv mingh tin-dorngh nyungc mbuo mv deix yietc zungv. Nzauh Ging-Sou dau mbuo oc, yie yaac mv haih dau. Ging-Sou dau mbuo gorngv, mv hiuv duqv lorqc. Meih yaac mv hiuv duqv meih duqv mingh, yie yaac mv hiuv duqv yie duqv mingh. Mv baac yie oix zuqc njiec qaqv nyei zoux longx hnangv, njiec qaqv nyei zoux horpc Tin-Hungh hnangv, aengx haih duqv mingh. Meih yaac oix zuqc njiec qaqv nyei zoux longx, oix zuqc longc hnyouv nyei simv nqoi, longc hnyouv nyei zoux longx haih duqv mingh. Mv maaih dauh gorngv yie, o, yie duqv mingh tin-dorngh loh, haa^le^lu^yaa oc, yie hneiv haic loh. Jangx Ging-Sou gorngv nziex mbuo haih lorz. Mv baac mbuo mv dungx ceng mbuo ganh, mv dungx taaih mbuo ganh, ba'laqc a'hneiv sung, ba'laqc jorm hnyouv sung, yie sienx duqv longx haic loh, mv baac nziex mbuo haih ndorpc nyungc wuov, eix leiz se hnangv nor. Haih ndorpc se mbuo zoux dorngc, zoux dorngc nyei jauv naaic siepv haic, zoux longx nyei jauv naaic aqc haic. Gorngv waaic dongh naaic, waac longx, waac longx nyei waac duqv gorngv, mv baac waaic nyei waac dangh hnangv cuotv ndau buangv nzengc mi'aqv. Baamh mienh seng mbuo zunh doz mienh mingh biopv sei, zuqc yie zungv gaengh haiz jiex oc. Mv baac nyei hnoi mbuo doqc Ging-Sou ndau saeng-eix weiv ninh gorngv taux baamh mienh seng mbuo gorngv, maaih dauh fin-saeng longc 2500 ndorn nyaanh biopv liuz sei. Naaic sienx Yesu nyei fin-saeng nor, ninh gorngv, yiem mbuo naaiv laangz nor, ninh gorngv, wuov ninh gamh nziex haic. Zeiz yie nyei forv mv zeiz orv. Yie yaac mv longc jiex oc. Ganh dauh ni hiuv duqv nyei fai? Naaiv mbuo longx nyei waac naaic aqc duqv haic. Mv baac nduov sing waaic nyei waac nor siepv gorx. Ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo sing zungv sing buangv nzengc mbuo laangz aqv. Fin-saeng longc 25 ndorn nyaanh mingh tengx biopv liuz se hnangv nor. Haiz da'yietv nzunc yie oc, bun yie za'gengh haiz lo surprise nyei oc, gengh haiz lo gamh nziex nyei. Mbuo njiec qaqv zoux horpc, mv baac mienh sing mbuo. Mbuo njiec qaqv zoux longx, mv baac ninh mbuo aengx sing mbuo dorh mbuo mingh gorngv. Hnangv naaic, yie yaac zuqc zoux longx, meih yaac zuqc zoux longx, cingx daaih duqv mingh tin-dorngh. Mbuo mv deix naaiv, mv gorngv meih mingh longx haic mv baac meih zuqc be careful oc, zuqc faix fim, zuqc longx oc. Hnangv naaic mbuo mv kuv zoux oc, mv kuv ceng mbuo ganh, mv kuv taaih mbuo ganh, mbuo haih ndorpc. Yie duqv mingh tin-dorngh loh, a'hneiv haic. Mv baac dangh daux nqaang nziex mbuo ganh haih ndorpc, nziex mbuo mv duqv mingh, ninh duqv mingh hnangv. Gorngv meih taaih meih, meih daanh ninh, meih taaih meih ganh, ninh duqv mingh, meih mv duqv mingh. Naaiv Ging-Sou mbuox dau mbuox mbuo hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh. Da'yietv nyungc oc, baengh fim nyei jaa-ndaangc mbuox taux seix hnyouv nyei sic. Ninh gorngv mbuo jaa-ndaangc mbuox taux mbuo seix hnyouv sic wuov. Seix hnyouv nyei sic se baamh mienh loc buangh nyei sic. Temptation is universal. Universal. Ninh gorngv baamh mienh loc buangh nyei, dauh dauh zungv maaih hnangv nor nyei. Hnangv mbuo maaiz cie ga'naaiv oc, mbuo maaiz zorc cie ga'naaiv, gorngv mv daan kungx Toyota Corolla hnangv fai Tacoma pickup truck fai, mv baac mbuo maaiz ga'naaiv ninh gorngv universal nor, haaix nyungc yaac an duqv horpc nyei. Mbuo buangh nyei sic naaiv, seix hnyouv sic naaiv dauh dauh zungv buangh nyei. Mv zeiz kungx sienx Yesu mienh buangh hnangv, mv baac mv sienx nyei mienh yaac buangh nyei, daaih dongh mv nyungc jauv buangh nyei. Universal. Fih hnangv nyei, mbuo dauh dauh duqv buangh, oix zuqc buangh, mv baac oix zuqc faix fim heuc mbuo oc. Yiem Bide, 1 Bide 5 zaang 8, 9 yiemc wuov, oix zuqc mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. 9, oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Mouz dauh zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc mbungh jienv mbuo nyei hnyouv, mbungh jienv mbuo sienx fim, mbungh jienv mbuo sienx nyei jauv, sienx longx. Mienv nyei za'eix hnangv sienh nor, sienh naaic nyungc nda'maauh, tiger wuov, lion wuov, lorz mienh njunh jienv mingh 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 lorz, mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Mbuo sienx nyei fai? Yie sienx nyei, yie gamh nziex oc. Yie hiuv duqv yie mv sienx longx nor, dangh nda'maauh daaih ngaatc yie, nda'maauh njunh jienv yiem nyei. Mienv nyei hungh njunh jienv yiem. Naaiv nyungc sienh haih ngaatc mbuo benx mienv daaih nyei za'eix oc, daaih lorz mbuo. Gorngv Yesu mienh, haaix dauh mv sienx longx, haaix dauh leih Yesu, leih Tin-Hungh go, haaix dauh leih jiu-baang mienh go, ninh gorngv, oix ndau wuov hieh juv oix daaih zorqv, hieh juv oix daaih zorqv ninh, oix daaih caangv ninh. Mv baac meih nitv jienv oix ba'gi yungh guanh nor, hieh juv maiv caangv cuotv. Ba'gi yungh guanh haaix dauh? Mbuo jiu-baang mienh. Haaix dauh leih Tin-Hungh go, hieh juv oix daaih caangv nqoi, oix daaih caangv ninh. Naaiv mbuo zuqc faix fim oc, faix fim mbuo seix hnyouv nyei sic, faix fim mbuo haih ndorpc nyei jauv. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo haiz nyei se dongh naaiv nyungc, yietc nyungc jienv haic nyei waac bun mbuo. Oix zuqc faix fim, oix zuqc simv nqoi, mv dungx baaix mingh fangx. Da'nyeic nyungc, gorngv cuotv jienv haic nyei sic, mbuo gorngv cuotv jienv haic nyei sic bun mbuo sienx, bun mbuo longc yiem mbuo sienx fim. Tin-Hungh zanc-zanc hiuv duqv mbuo haih buangh seix hnyouv nyei sic. God always conscious of our temptation. Mbuo nyei Ziouv yietc liuz maiv seix jiex mbuo baamh mienh, yaac maiv wuonv, yaac maiv nduov jiex mbuo zoux dorngc nyei sic, yaac maiv nduov jiex haaix dauh zoux dorngc nyei sic. Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mv baac mienv, Saadaan naaic ninh nduov mbuo zoux dorngc, nduov mbuo nyanc liuz aengx oix nyanc, nyanc liuz aengx oix nyanc, nduov mbuo sipv liuz aengx oix sipv, sipv dangh sipv faix nyei dangh mbouv cuotv sipv gauh hlo deix, dieh nzunc maaih mbouv cuotv sipv gauh hlo deix, longc gauh hlo deix mbouv, ziec ninh, buov ziec ninh. Hnangv naaic mbuo nyei Tin-Hungh mv seix jiex mbuo, Mbuo nyei Tin-Hungh mv nduov jiex haaix dauh baamz zuiz. Mbuo nyei Tin-Hungh se longx nyei Tin-Hungh oc. God always conscious of our temptation. Ninh zanc-zanc beu jienv mbuo nyei, ninh mv haih bun mbuo buangh zengc hnyouv sic, ninh mv haih bun mbuo, wuov ndov, haih bun mbuo kouv jiex ndaangc. Mbuo maaih jauv cingx cuotv se dongh naaiv, ninh zanc beu. B wuov oc, gorqv-zeic buangh seix hnyouv nyei sic se maaih nduqc nyungc hnangv, maiv maaih i nyungc. Mbuo seix hnyouv sic maaih haaix dauh haih diev duqv hingh i nyungc? Nduqc nyungc hnangv oc. Ziangh hoc naaic mbuo buangh mv benx nyei ziangh hoc, maiv horpc qiex ziangh hoc mbuo maaih nduqc nyungc hnangv oc, maaih nduqc nzunc hnangv. Maiv zeiz maaih i nyungc bun mbuo porv maiv hingh nyei, se maiv zeiz hnangv nor. Mv baac oix bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo buangh nyei ziangh hoc se nduqc nyungc sic nduqc dangh hnangv yaac haih buangh. Liemh zeih haih buangh nyei sic, seix hnyouv sic. Ninh gorngv naaiv, mbuo gorqv-zeic, yie haih buangh, meih haih buangh, ninh yaac haih buangh. Dauh dauh maaih. Da'faam nyungc, haiz seix haic tov tengx nyei sic oc. Mbuo haiz zuqc seix nyei sic nor, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo naaic haaix nyungc? Ninh gorngv za'gengh longx hnyouv oc. Mbuo buangh nyei sic mbuo maaih longx hnyouv, ei wuov oc, longx hnyouv. Janx waac gorngv take heed, take heed. Longx hnyouv, mbuo za'gengh longx hnyouv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to oc, da'10 zaang 12 yiemc wuov, haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv, oix zuqc faix fim, oix zuqc faix fim, nziex haih ndorpc. Oix zuqc faix fim se mbuo oix zuqc muangx dongh jaa-ndaangc mbuox mbuo nyei waac, dongh ninh mbuo hiuv zinh hoz nyei mienh gorngv nyei waac wuov. Yaac oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, oix zuqc ei jienv zoux. Hoqc liuz, doqc liuz oix zuqc ei jienv zoux, zuqc muangx Ging-Sou waac. Oix zuqc muangx zinh baan mienh, oix zuqc muangx zinh hoz nyei waac. Maaih deix zien nyei, maaih deix mv nangc zien. Hnangv nor, zinh hoz nyei waac, mbuo mv haih buangh seix hnyouv sic. Aa dorn aac, meih niouv cie niouv longx oc. Cuotv wuov jauv, cuotv wuov naamh mingh zoux mv benx, ziouc mv muangx, maiv jangx die nyei waac. Mbuo niouv cie siepv gorx nzunc hnoi nor, zoux cuotv ziex nyungc sic aqv. Naaic seix hnyouv nyei sic yiem naaic nduqc dangh hnangv. Gorngv meih mv muangx zinh hoz nyei waac, mv muangx zinh baan mienh nyei waac, mv muangx Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, nor meih ziouc haih buangh. Mbic biaux nqoi miuc-fangx se free from idolatry, idolatry. Ninh gorngv miuc-fangx biaux nqoi. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 14 yiemc gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc simv nqoi, maiv dungx baaix miuc-fangx. Oix zuqc simv nqoi, maiv dungx baaix miuc-fangx. Maaih jangx gorngv nor, maaih ziex nyungc mbuo simv, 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 simv nqoi. Nyanc yaac mv nyanc aqv, baaix zoux yaac mv zoux aqv, mv mingh tengx zoux aqv, mv mingh baaix aqv, mv mingh caux jienv baaix aqv. Hnangv naaic mbuo simv nqoi ndutv aqv. Se Cuotv I^yipv 20 zaang da'2 da'4 yiemc. Yie se Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Tin-Hungh mbuox mbuo, Yie Ziouv, yie se meih mbuo Ziouv, dongh dorh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Loz-hnoi I^yipv, yiem I^yipv Deic-Bung nyei mienh wuov, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv wuov jiex koiv-siqv wuov, koiv wuom liemh zeih nqaai, bun ninh mbuo jiex ndoqc zuonx mv maaih wuom, koiv miuc-miangv nyei fai koiv liemh zeih nqaai, daaih bun ninh mbuo jiex duqv mingh nyei. Aav dangh aqv, I^yipv Deic-Bung Janx jiex zunc jienv I^yipv Mienh deix mienh cuotv, biaux cuotv deic-bung wuov. Aav dangh I^yipv Janx wuov deix jiex koiv wuom liemh zeih aengx nqomz daaih buangv nzengc, mv maaih jauv. Hnangv naaic, Tin-Hungh dongh dorh wuov I^yipv Deic-Bung, cuotv I^yipv Deic-Bung wuov deix mienh, zoux nouh wuov deix mienh wuov cuotv norm deic-bung. Liuz Tin-Hungh gorngv naaiv deix waac, Yie se meih mbuo nyei Ziouv. Aengx ninh bun 10 diuh lingc mbuo, dongh naaiv yiem norm ziangh hoc ninh paaiv daaih nyei 10 diuh lingc bun mbuo. Maiv dungx baaix miuc-fangx, oix zuqc hnamv diex maa, maiv dungx yienc auv yienc nqox, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx daix mienh. Naaiv deix 10 diuh lingc. oix zuqc tongx nimc meih diex maac, oix zuqc dingh gong hitv kuonx buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv deix 10 diuh lingc yiem naaic. Setv mueiz oc, nyei waac ninh gorngv taux oc, se gorngv meih mbuo buangh zuqc aqv meih mbuo zoux dorngc zuiz nyei sic yiem ih zanc oc, naaiv norm ziangh hoc naaiv, se hiuang orqv haic wuov dauh daaih zoux hoic meih. Mv baac meih oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac ziouc duqv hingh jiex Saadaan. Aamen. Muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac ziouc haih duqv hingh, hingh Saadaan. Simv nqoi mbuo, are you being tempted right this very minute? The devil is after you. Listen to the admonition of Scripture and gain victory over Satan. Tov laengz zingh oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh longc hnyouv nyei muangx taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo muangx liuz oc, se gorngv mbuo dieh hnoi cuotv leiz-baaix mingh mbuo hiuv aqv, oix zuqc simv nqoi, heuc mv dungx nyanc ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv, maiv dungx simv nqoi, maiv dungx nduov muoqv maaih uix nyei ga'naaiv, se dongh naaiv, dongh ih hnoi haiz naaiv deix waac naaiv. Hnangv naaic, yie oix bun mbuo bieqc hnyouv taux gengh jienv nyei, nduov mbuo sienx Tin-Hungh oc, mv zeiz gorngv nduov mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh oix zuqc simv nqoi, oix zuqc bun cing mbuo zinh sienx longx nyei, sienx zien nyei. Mbuo maaih zuqc heiv nyei jauv. Maaih deix sienx heiv, Yesu tengx heiv ndutv nor, ninh mbuo aengx mingh jaiv heiv. Maaih deix sienx, mbuo m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz faaux sin nyei ziangh hoc, oix zuqc haih maaih baamz lo haaix. Mbuo zoux biauv nyei ziangh hoc oix zuqc mangc biauv-deic mangc hnoi oc. Maaih deix sienx hnangv nor. Mv deix naaiv mv zien aqv. Mv zeiz hnangv nor lorqc. Zien-zien mv dungx sienx naaic, liuz meih hingh mi'aqv. Meih longc meih sienx fim sienx, mv maaih baamz, mv maaih heiv. Heiv Yesu haih tengx duqv ndutv nyei. Baamz yaac Yesu haih tengx duqv ndutv nyei, tengx duqv ndutv nyei. Naaic yiem mbuo zoux nyei sic hnangv oc, yiem mbuo sienx nyei jauv hnangv, longc hnyouv sienx, sienx fim se gauh hlo, oix zuqc gauh hlo la'jaaix nyim. Yesu se gorngv mbuox mbuo, gorngv meih nyei sienx fim gauh hlo la'jaaix nyim nor, meih haih heuc saeng-forng ndiangx suiv njiec wuov ndiev ndoqv, zuangx yiem wuov ndiev ndoqv, ndiangx zungv haih njiec nyei, haih mingh nyei. Meih sienx fim maaih gauh hlo la'jaaix nyim, haih zoux duqv hnangv naaic nor. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Liuz daaih borqv jienv mbuo nyei announcement oc, biux mengh fienx. Mbuo da'yietv nyungc mbuo jiu-baang mienh muoz oc, nduov cuotv fim.